Hi, pilak rimchaksoa YouTube channel-o nangkom Raj Marak and you watching Raj Marak here. So guys, da·alni video-ni gimin alamala talatani. Ia video-de anga uan jekon aganode MTN-na spin ka·gen, indioba ia spin-de salsanide ong·ja, iade nang·ni an·tisani gisepo anga maimaiko spin ba gimik chu·gimikko apsan dondime na·simangna video-ko taritenga. Mo, indiba agananirangde anga indike aganatgen ro, an·chingni ua apsan salo on·a gita rakemna anga aganatgen mo. Indiba na·simang uko ma·siaiboha, diamond-rang kosako niaibo na·simang kosak kama change ong·anako nikaigen. Uni ortode anga salsnini gisepo maimaiko spin ka·a, aro maidake anga man·a man·ja ua gimikko inon na·simang nikaigen mo. Hai da·ode an·ching video-ko a·bachengna. So, skanggipade an·ching ia spin ka·na skang an·chingde ia 10X mo, Gold Royale-o an·ching changsa spin ka·e nina. Ong·jade basko man·a ong·jaro. Ayo daganabo julumsai. So, an·ching da·o iano skanggipa changna spin ka·atna 14-niko. Hai, man·a man·janina. Iano maiko man·a an·ching, maiko man·a. Oh, bonfire-sa. At least ga·ning crate-rangko on·pabo da·nang garinaba. Mo, ma·sipaja. Angode Evo M10 donga. Mo, angode Evo M10 donga, nang·ni max ong·gipa donga, indioba M10-ni gisepode ia gun skin-nasa angade mikbokbataro. Ayo. Oh, bhai sahab, gnigipa spin-on man·jolaijok. Evolution Stone-koba man·jola. Aiya, maiko nangkuaro. Dakode bang·e diamond-de bon·jaokon. Bang·e diamond-de bon·jaoko dakode mo. Hai. Oh. Man·aigen. Aro 180-ni hai, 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 hai. Hai. Aiya! Ayo, sepangon indike ang·aia. Is. Au, julumsai. Au, julumsai. Dake sepangoni anga da·nang aia. Au, cha·bokjokai. Da·o iano nina, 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 maiko. Aiya! Iade nama, namade, iade. Ia ondisa namkala. Ia niki sotbrirangni ning gisep gisep tangni niki Evolution Stone man·a ong·ode su ong·chake nikaro. Mo, deba dakpli five spin ka·imnaba na·a mingkon man·jajokode gisik sa·dika da·nang. At least na Evolution Stone-rangkode bang·kale on·bo mo. Aida angade chu·ongja ong·ode M60-koba rakkinaba donga. Miste M60-ko chu·onga gita man·emna M10-ko man·jajokode ro. By chance, by chance-nasa aganengjok. Indiba an·chingde man·a dapade M10-nan mikbokna maina M10 ia skin-de ango dongja, anga iniko man·a sika, unbaksana alamala collection-na gitaba, unbaksana anga ia skin favorite mancha, Evo-na batiba. Evo-de looks-an ga·suaro, indiba iade nang·ni attribute mancha namancharo, reload speed donga dokona. Ayao, tip top. Ianibo ia spin-ba i·angjokongade, buari suari sa, tait. Aro single spin ka·atna an·ching. Aiya, sepangoni anga da·nang. Maiko nagankuna angade, aiao, garinako dare. Baskode garen nike dokatnaba sikaha. Ga·chipetnajok ade dande. Is. Ong·jajok ede. Character change ka·na nanggen. Alok jindabad. Alokko bik dakatna an·ching. Iano, ha. Da an·ching iano spin ka·atgen. Nina man·a man·ja. Ong·katbora, maina dakpil kratcha·ana, ong·katna dakpil kratcha·amana, aiyo. Na blueprint ma, baba. De, de, ong·kat, ong·kat, bapre. Blueprint mangmang na, aiao. Nama iaba, namade, M60 ba namade, nama indiba anga M10-kosa nangnikengachimba. Acha mamungja, ian baskobarang ia M60-ni incubator-rang dabate return i·baode unosa rakkignok. Maina angni focus-de daode M60, sorry, M10 samo. M10 14-kosa nanga an·chingde. En iano an·ching, nama, very good. Ian dike gisep gisep dike Evolution Stone-rangkoba on·boro nambataro. Mano Evolution Stone skangonin ge·bongama ge·dok dongachimkon. Anga gualengaha. Daode ge·sni ong·aha nibo. Ge·sni ong·aha. Ia white color-ni. Iade light brown ong·a mingde. Ia igipa M60 de. Namade nama, indiba ango donggipa M60, Fiery M60 mo, na·simangni double rate of fire, single range, uaba namaro. Uni gimin anga ra·na sikade sikjaengaro. Indiba nang·ni Evo M10-na batide, ia M10 namaro. Evo M10-ara reload speed minus, iara reload speed plus mo. Unasa miksongemna ra·nade sikengaro ikora. Hai, hai, hai. Ayau! Pet food-rangko on·gichia. Ak garinade cha·bok bibingahede. Cha·bok man·chengede. Au video ro bibingjokoi minute 4 batplengaha. Ayo. Are, chanchia mingro, nang·ni minute 3-rangoba minute 4-rangni andaro na man·airok nimna. Oh! Iasa da·nang. Uf, uf, lagao. Man·jok, man·jok, man·jok. Mil gaya, bhai, mil gaya. Hai, congratulations. Hai, gnigipakoba man·jok an·ching dita, gittamgipa ia last. Ian last, indiba ia bang·bata changon ia last ingipa anga ronggalade ronggalbebejokne, bang·bata changon. Bang·bata changon anga ia last blueprint, last token, last evolution stone, aro nang·ni last spin dakbaon anga cha·sotako man·bataharo. Maina garinade maian ong·ane, dakpile on·na ujakon last chipakde, aiao. Na·song aganatbosong comment section-o na·simang baksaba dakgipa bosturang, obostarang ong·a ong·ja nigi last spin ba, maiba last token ba, maiba dakgiparango. Angade man·bebija angade last token-rangkode ta·raktak man·ja angade, namam root man·cha angade. Indiba lucky-de ong·a, ukode jija, angni account-de. Aiao, dake man·gitchianibo, aiao. Kra·chapabo, at least, alamlade na·ba garinaba, soa. Hai, de, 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 man·atbora. Rongsa mamungsa nangkuengachim nibo. Hai, 14-ni spin. Niano man·jok. Aiyo, man·ja. Da·o an·ching, haida, YouTuber-rangni bimungo spin ka·tangode man·naba dongakon. Try ka·ninane. Hai, iakode Winokni bimungo spin ka·atna an·chingde. Aiao, Winokni bimung bilakade. Direct M16-ni iako man·skajok, blueprint-ko. Julumsade, Winok. Tip top. Acha, dakode da·ode saniko, sani bimungo. Ia, iade A·chik S-ni bimungo, hai. An·chingde spin ka·atna. Oh, A·chik S-ni inode bonfire. Ano mandiba. Oksa, hot-de ong·a, ong·a dakanga dokona. Is, is, is. Agreangjok naki angni agangipa kattade. Is. Acha, jai hok. An·chingde da·ode maiko nangnikade an·chingde M10-kosa nangnikengaro. Ka·sapae angni uno agangipa kattarangko na·simang agre dal·e ra·nabe, angade bal·egesa aganengaro alamala entertain ka·a gitasa. Mo. Hai, da·ode an·chingde sani bimungo ka·atna. Hai, Garo Girl Gaming, Danchini bimungo, hai. Ai, ino rongsa, ronggni. Aiao, aiao, aiao. Garinara me·chikrangna ka·sajama. De, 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 de. Hai, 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 hai. Aiao, nakarangko man·gitchia. Donga ango ino permanent skangoni donganibo. 14-ni da·dongsa ka·atna. Aro iano man·jade. Aiao! Almost, aiao, bang·ja jokchim. Yang jokchim, aiao. Hai, Namboni bimungo spin ka·atna ne da·o. Ia next-ko Namboni bimungo. Hai, Namboni bimungo spin ka·atna. Hai, Nambo! Spin ka·atgnok nang·ni bimungchi. And iano, aiya, Nambode. Sepongo ibaimna katangaya de. Acha, da·ode anga an·tangni bimungchi anga spin ka·e nigen. Hai, Raj minggipa. Nang·ni bimungo spin ka·atgen. Maina five spin jokkona man·ani chance dongaro. Ina an·tangni bimungko mingatengaro. Alamala manderangba is, an·tangni bimungko mingatora lucky ong·ani chanchikuan na badigi. Hai, 14-ni spin-ko ka·atchengna an·chingde. Rajni bimungo. Hai, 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 hai. Tut, lalut. Da·o dakode sani bimung ka·atna ia. Hai, Like Bro-ni bimung ka·atna hai, Like Bro. An·ching mamatangni bimungchin an·chingde mo. Iko man·atna jotton ka·gen. Da·o anga jeni jeni bimungko ra·a, na·simang pilakan uamangni channel-ko engna subscribe ka·atbone, please ka·sapae. And oh bhai sahab, Like Bro-ni bimungchi aganatora man·bebeaijok, aiao. Tip top, aro maiko nangkua. Congratulations, so an·chingde M20 man·aignok da·ode, maiko paisa hi paisa hoga. Oh, paisa, man·jok, M10 man·jok, aiao, da·ode solo versus squad kal·na songbebegnok ane, aiao. And congratulations, oh lagao. Tip top. M1014 Apocalyptic Red. Mo, Apocalyptic Red inggipako man·aha an·chingde. Ao, namen kusi ong·aha ade inade aiao. So, na·simang ia video-ko namnika ong·ode, ka·sapae video-ko like ka·atbo. Namnikjaode dislike ka·atbo, no problem. Unbaksana comment ka·atbo, bago part-ko na·simang namnikbataha. Aro channel-ko subscribe ka·na gualnabe, maina ia gaming channel-ode angade bang·a bostukon ra·baenga, da·ode gimik daka game-kon kal·enga angade, indiba da·aro somoi man·jani giminsa anga gipin game-ko upload ka·kujaenga mo. So, na·simang niatbo alamala channel-rangko. So, iakosan aganani, like, subscribe, hit the bell icon dakgiparangko aganani mo. Na·simang ma·sichakaiba maimaiko agana ska aganataijok. Na·simang na·simangnan ma·sibata iani giminde. So, da·alnade ian. I hope na·simang video-ko enjoy ka·enggen. I will see you in the next video. Until then, bye bye.